It's a replica of one of the first ships that sailed from here in Bangkok to Europe. The idea we've come up is it's a beautiful vessel. It's a stunning place to watch the sunset. And the vibe is we want something lively, something entertaining. We have some very cool music, great service, great food. People come here, sit, enjoy the sunset, enjoy with their friends. Certainly people, when they sat outside, it can be very hot and very uncomfortable sometimes. It was just too hot to sit there. It was very uncomfortable for them to sit there in the heat without, some nice cooling, without the fans. อากาศประเทศไทยคือร้อนสุดๆเลยค่ะที่เลือกนั่ง outdoor เนี่ยค่ะเพราะว่าโดยชีวิตประจำวันส่วนมากเราอยู่ใน indoor เยอะมากเวลาเราเลิกงานแล้วอย่างเงี้ยค่ะเราก็อยากสัมผัสบรรยากาศ outdoor ที่มันดูปลอดโปร่งมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะเวลานั่ง outdoor ค่ะก็จะไม่ค่อยชอบนั่งร้านที่มีพัดลมใหญ่ๆอะค่ะแล้วบางอันก็คือมีละอองไอน้ำคือพ่นคือเปียกไปหมดเลยอย่างเงี้ยค่ะมันทำให้เราแบบที่แต่งตัวมาเพื่อจะมาถ่ายรูปคือเราไม่สามารถได้ถ่ายรูปวันนั้นเลยค่ะ So we had to look for something that will, create a nice cooling effect. So, we did our research and we just found that the GAC system certainly offered everything we wanted out of a nice cooling system. Panasonic provided not just the great system, but also the after-sales service as well. They're here regularly, they're manufacturing, they're making sure, they're checking the system. พอเราได้อยู่ใกล้กับเครื่องนี้นะคะมันเป็นละอองที่ทำให้เรารู้สึกว่าไม่เปียกเลยและที่สำคัญมันรู้สึกดีขึ้นมากๆมันมีความเย็นกว่าที่เรานั่งกินเมื่อกี้มากค่ะมันทำให้บรรยากาศการกินของเรารู้สึกว่ามันนั่งได้นานขึ้น So they can sit there, they can enjoy their drink in the atmosphere, enjoy their food. They're maintaining if there is an issue, which since I've been here we have not had an issue. So we've been very happy with it. Our guests are happy with what we're providing. So yeah, it's a fantastic system.